DJ Belivan Mix, DJ Belivan Mix, Kiril brat. Zašto така тежи тази душа? Защо доброто понякога се връща с болка? Кирил, ти си лачо мануш с добра душа и чисто сърце. Не си направил нищо лошо, ти само добро си дал. Кирил, taj mirem keren tumen butlači be, a kaini be dikena oh bedevla, katinenge kaini oeni kerdom, na kunushima palal tu mere dumeste, ai taruște na jana busate, kedue hurdensa, Moisei tai Belivan. Mejor decimo dumo Moisei Belivan, Kalie Zina el fidan. Isiman bitlači familija Šunen, nunen, katiner da ni hava ni pijava, pe kumarima sana džava, katinenge borži nasijom. Kiril, taj mirem, sa vesilače manuša, sa vesilače dušenge. Develte del tu dade bahtaj sa stibe, mamo ti bit surali te aves, samo pașamende amen si tu marodimo, mamo dade mangav samo bah, sa stipe dai la čodrom te aven, sa ste bahtale. Kiril, tu men but lači pe keren, ama kaini pe dikend, dve momčeta, tri dešeri, pet deca, pet srca, devel te del sa stipe me hurden. Kiril, s dobra duša, s čisto srce, neka Bog da vi blagoslovi, Tedmire mi celo to semejstvo. DJ Belivan.